Elle dort peu, se lève souvent. Le soir, elle boit, récapitule. Rire, tombe, isole et soleil. Écrasante. Redoutant qu'elle se pende au crochet de l'étable, que son cadavre grossier nous cause des ennuis, empiète sur notre horreur. Cette colère comme une offrande, parfaitement inacceptable, qui du corps tant qu'elle n'attend pas, ce qui s'ensuit enfin enchaîne. Les routes, les abeilles, la poule et le renard, carence et le plein, l'irresponsable, le gardien et le fort, les ennuis, notre horreur, qui tant qu'elle n'attend pas, qui arraché à la honte persiste et signe, qui se creuse, se gruge, se dilapide. Il nous ressemble si peu. Les palmes, les paumes tavelées, les bras droits agités de tic. Une horreur, une bête, un sacrifice. Salut loup. Ici que je te déchire, t'explique. Je te donnerai, je t'entends tout simplement. N'est-ce pas rien de grandiose, de magique, car tout arrive, mais si mince qu'on ne voit rien. Naissons déclinant, à moitié mort, presque fou dans rien savoir du monde. Naissons ancrés profonds, creuses, crevasses, petit cœur tordu, cheveux colorés, grandeur de jambes dans la mordre. Mince et frissonnante, texture fière, pulpe garnie, érigée, tendue en un désir, indécent face à l'évidence des chairs. Le cœur ne peut rien, sinon boiter et mordre maladroitement.